apa nanya mang kan tidur. Ekstrim sangat. Apa tuh kau? Di sini kali, boy. Geli aku. Kemarin makin di sini gua ada panik. Makin sini. Pengen bang? Enggak lanjut kalian lah. Soalnya masih awet. Iya. Waduh. Baik kali main lo. Gila dan. Slow down. Apa nih? Ya di mana kau Pom? Ya terus. Ya di mana? Keluar. Jangan gitu. Oh, jangan besar badan aja sekarang ya. Berundung apa enggak mampu? Udah. Belum nih. Capek kasih ngos-ngosan kita ini, Din. Iya. Ke atas ngos-ngosan ini. Ya, nanti. Iya guys, beginilah keadaannya. Gila. Kalau capek loh. Karbol ya. Apa? Karbol. Apa masuk aja sini? Masuk. Langsung mandi. Ayo bang. Iya ini dia Kak. Sip. Baik. Rendah. Ini kamera bisa rocker kan? Kameranya. Kamera bisa rocker kan? Rocker? Enggak bisa. Kenapa dia nih? Ini kalau boleh ini kali ini. Gelundung. Kita pakai coba pecah pala. Turun gampang kayak kan. Lebih enak naik lagi baru turun waktu. Lebih enak turun lah. Kalau turun bahaya betul. Turun dinding-dinding. Nanti udah lemas-lemas ya, Pong. Mau naik. Bayar mandinya. Waduh. Di mana tuh lenteng itu? Di Medan enggak? Dari Medan. Orang pantai nih. Iya itu betul. Rame kok. Apa? Boleh. Begini kok. Ini kan pulangnya kayak boxer gitu. Iya juga, bisa juga ada pulangnya kayak boxer. Kalau kalian mau? Kalau kalian mau? Iya malam aja. Sore kita jemur. Kan nggak ada yang kenal kan orang ini. Orang nggak ada yang kenal. Gila kali, gila.